بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀиджри 7-гӀа шарахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумрат дан дагадеара цунна. ТӀаккха Ӏумрат дан кечало элира цо шен асхьабашка. 2000 герга стаг аравелира Хьудайбиятехь мел хилларг пайхамарца цхьаьна, уьш арабевлира Ӏумрат дан. Шайца герз хӀума а схьа а эцна, гӀагӀ дерг, шаьлта дерг хьаийцира цара Маккахь болчу наха, кӀилло ярна кхоьруш, уьш тӀелатарна кхоьруш. ТӀаккха вай ма-дийццара, Хьудайбиятехь хилла болчу барт юккъехь дара, тӀедогӀучу шарахь Макка чу вуьтур ву, цигахь Ӏумрат дан йиш хир ю аьлла. Цундела хӀара шо тӀекхечира пайхамар Ӏумрат дан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аравелира иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зул-Хьулайфа олуш йолчу метте хьакхаьчча, цигахь ихьрам дихкира цо, цуьнца бусулба наха цхьаьна ихьрам дихкира. Пайхамара шел хьалха дӀавахийтира Мухьаммад ибн Маслама цхьацца йолу меттиг толлуш, ша Ӏуьйранна дӀавахча цига саца везаш йолу меттиг толлуш, цхьа де хьалха дӀавахийтира. Мухьаммад ибн Маслама Марру-Захран олуш йолчу метте кхаьччи, цу керстанахана уьш гира царна, цуьнгахь герз гира, цуьнан говраца уьш баьхкина гира цара. ТӀаккха элира цара: «Валлахи, вай дина цхьа хӀума ма дацара, вай бинчу барт тӀехь ма дара, Мухьаммад шен накъосташца вайна дуьхьал гӀазот деш хӀунда ву?» аьлла, кхерабелира уьш, дӀабахана Макка чу а бан цигахь болчу нахе дийцира цара, и хабар дӀатуьйхира цара. Ткъа пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар кхаьчна хиллера, цу керстанаха аьлла хиллера, Мухьаммад ибн Маслама я и сахьабаш гинчу хенахь уьш гӀийла бу аьлла, гӀелбелла уьш аьлла. Ткъа сахьабаш пурба даьккхира Делан элчанна: «ХӀай Делан элча, ахь пурба делча тхойна и вайна тӀе хуу хӀума е йийна эмкал ерг, цунна дума, чорпа а йиъчи, кхана вай эцу нахана чугӀур дара, паргӀат а долуш, тӀаккха дуьзна а долуш, иштта хир дара вай, вайх цхьа гӀийла хир дацара, гӀийла тарлур дацара царна», аьлла. Пайхамар элира: «Ла, ца оьшу и хӀума дан, валакин ائتوني بفضل أزوادكم». Шайн яа хӀуманах са яьлларг шега хьая ша волчу аьлла. Массара а шайн яр ерриг хьаеара цара, эцу кӀади даржа а дина, цу тӀехь яр ерриг хӀораммо шега хьаеара. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу схьаеана йолуш йолчу яа хӀуманна беркат доьхуш доӀа дира. Цара массара а яйира яа хӀума. КӀеззиг хиллехь, но пайхамар доӀа динчул тӀаьхьа беркат дира Дала, уже буьззалц хӀума йира цара, кхачам боллуш шайначул. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Яъжаж олуш йолчу метта схьавеара иза. Хьарамехь лаьтташ йолу цуьнан дозанашка хьожуш, эцу меттехь цига дӀа а хьоьжуш Ӏийра иза. Ткъа керстанаха Микраз ибн Хьафс бохуш волу стаг ваийтира. ТӀаккха шеца цхьаьна кхин делегаци йолуш, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна кхеттачу хенахь, пайхамар шегахь герз долуш, тӀаккха схьаялийна яй эмкалш йолуш вара иза. Цара элира: «يا محمد، ما عرفت صغيرا ولا كبيرا بالغدر». ХӀай Мухьаммад, хьо тхайна вевзаш ма вацара я жима волуш, я воккха волуш, я жима волуш, я хӀинца цкъа а харцо лелош, я ямарт иштта вевзина ма вацара тхайна хьо. «تدخل بالسلاح في الحرم على قومك». Хьайн къоман тӀе герз дахьаш хьараме вогӀу хьо. «وقد شرطت لهم ألا تدخل إلا بسلاح المسافر السيوف في القرب». Ахь бехкам ма хӀоттийна вай бичу хенахь, барт бечу хенахь, некъахочо оьцуш долу герз эций бен вогӀур вац, тӀаккха баттара даьккхина шаьлта а доцуш бен вогӀур вац аьлла, иштта ма дара вай дийцинарг аьлча, пайхамар элира: «إني لا أدخل عليهم السلاح». Ша царна герз, «لا أدخل عليهم السلاح». Ша царна герз царна чу вогӀур волуш вац, я герз ша хьарама чу дахьар долуш вац аьлла. ТӀаккха Микраз ибн Хьафсо элира: «هذا الذي يعرف به البر والوفاء». Иштта девза-кх дика а, тӀаккха йинчу чӀагӀонна тӀехь чекхвалар, иштта хӀуманца девза-кх. Цул тӀаьхьа сихха шеца йиъна йолу делегацица юханехьа Макка дӀа а вахана, цо элира: «Баккъалла Мухьаммад ша хӀиттийна барт тӀехь ву, эцу бартера воьхна вац иза, кхера ма кхера», аьлла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Микразо аьлла долу дешнаш коьрна: «يا محمد، ما عرفت صغيرا ولا كبيرا بالغدر». Хьо жима волуш я воккха цкъа а ямарт хиларца вевзина вац хьо аьлла. Иштта хила везаш ву-кх бусулба стаг, ямарт хила везаш вац иза. КӀилло бохуш долу хӀума, кӀиллонаш лелош, ямарт хуьлуш, и хӀуманаш бусулба стагаца догӀуш дац иза. Иштта хилла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀчо а тӀехьа иштта тешаме лоруш, мах хадош хилла-кх цунна. Ахь наха хабар даржийра, бусулба нах тӀебогӀуш болу Ӏумрат, уьш ша Мединатехь долу лазар кхетта, дагарш чӀогӀа хуьлуш хилла Мединатехь, иштта гӀелбелла бу уьш ша, аьлла, и хабар кхаьччи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дина хиллера нахе, шаьш чубоьлхучу хенахьа, Макка тӀаваф дечу хенахь бовдаш хила аьлла. ХӀунда цу мушрик нахана ца моттийтархьама, бусулба нах гӀийла бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гондахь го а бина, сахьабаш пайхамар ларвеш, Макка дӀа чу бахара уьш, цу керста нахах цхьаннах, царагара цхьа зе хиларна кхоьруш, асхьабаша уьш го а бина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвира цара. Ша КаӀбат чу ца вахара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча цигахь цӀуйш яра. Ткъа пайхамар Масджидул-Хьарам оццул еха хенан чохь ваьллера эцу меттехь. 10 шо хан яьллера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша виъна, ша кхиъна, шен дай баьхна а долчу латтанах ваьлла. Юха эцу лаьттанга веанера-кх, юха эцу шен махка хьавеара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма чӀогӀа хаза синхӀоттам хилла хир бу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь. Ма дукха и Макка хьагича, бӀаьргаш хьалхахь, ма дукха хӀуманаш дуьхьал хӀиттина хир ду цунна. Ма шен дукха асхьабаш дагабаьхкина хир бу цо. Дуьххьара ша дин кхайкхочу хенахь шеца цхьаьна хилла болуш болу, цара лайна йолу халонаш, иштта кхин болу пайхамарца хилла болу асхьабаш. Шайна лайна халонаш, и массо а хӀума дуьхьал хӀиттина хир ду-кх царна. Эцу Маккахь шайна мел Ӏиттелларг, шайша мел лайнарг, хазаниг, диканиг, вониг, шадерриг дагадеана хир ду-кх царна. Иштта собаре а болуш, ийман чекхбевлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба нахана паргӀато ло-кх. Массо а хенахь халонгахь хуьлуш вац стаг, халонна тӀаьхьа йогӀуш аьтто ю. Халонна тӀаьхьа аьтто хуьлу. Цкъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш Макка дӀа чу бевлира, тӀаккха цхьаболчара Ӏабдуллахь бин Равахьа, цара хаза байташ олуш, нашид тайпа байташ олуш дӀа чу бахара уьш. ТӀаккха и Ӏабдуллахь бин Равахьа, цо байташ олура и керста нах оьгӀазбохуьйтуш йолу байтанаш. خلوا بني الكفار عن سبيله، خلوا فكل الخير في رسوله, олуш. ХӀай керста нах, хӀай керстанийн бераш, бита цунна некъ маьрша. Баккъалла долу дика цу элчангахь ду-кх, олуш. نحن ضربناكم على تأويله. Тхо ду-кх цо тидина долу гӀан тӀехь, боху ду-кх иза, шуна шаьртанаш тоьхнарг, كما ضربناكم على تنزيله. Доссийна долу Къуръан дуьхьа тухуш оха ма-хиллара. ضربا يزيل الهام عن مقيله. Иштта тохар ду иза, тоьхча корта шен вортан тӀера кхуссуш, боькъуш и корта юккъехь. ويذهل الخليل عن خليله. ДоттагӀа шен доттагӀчух цецволий кхерош. يا رب إني مؤمن بقيله. Я Рабб, со ийман диллина ву-кх цу Мухьаммадо бохуш долчунца. Ӏумарс элира Ибн Равахьате: يا ابن رواحة، بين يدي رسول الله وفي حرم الله تقول الشعر؟ Элчан хьалхахь, хьарамехь, и шиӀр, байташ олахь, стих олахь кхе. Пайхамар элира: خل عنه يا عمر. Вита, хӀай Ӏумар. فلهي أسرع فيهم من نضح النبل. Баккъалла дуккха дӀатоьхна долу, дуккха тоьхна долу Ӏад, стрелаш, дӀа тӀеоьхуш долу стрелашал чӀогӀа тӀех сиха царна зе дарехь ма йоккху олуш йолу байташ. Цундела керста нахана цхьадолу дешнаш царна дуьхьал беш болчу тӀамал чӀогӀа новкъа хуьлу царна. Цундела бусулба стагана мегаш ду, дикачу хӀуманах ду цу керста нахана новкъа догӀуш долу хӀума. Церан уьш оьгӀазбохуьйтуш долу, уьш вахьтаӀош болу хӀуманна алар. Мушрик наха хьалха бевлларш, и Макка хьарам чу вогӀучу хенахь, пайхамар Макка чу вогӀучу хенахь, и шайн дукха оьгӀазалла, хьагӀалла, и цигахь Ӏа а ца белла, лакха иштта лаьмнаш тӀе хьалабевлира уьш, бусалба нахага ницкъ ца кхаьчча. Иштта Дала сийсаз бира-кх уьш. Дан хӀумма а дацара церан. Вацара хӀинца Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 шо хьалха санна шена гондахь нах боцуш. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш бацара тахана цара дӀа а буьгуш, шайна луучу агӀор таӀзар дан йиш йолуш. Тахана уьш бара корта айббина, чӀогӀа а болуш, шортта гондахь нах болуш, Дала шайна бакъо елла а болуш, жихӀад дан. Кхул хьалха и Дала тӀедоссийна ца хиллехь а. Цундела керста нах озалора. Барт бара церан пайхамарца бина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 10 шо хьалха пайхамарца барт бийр бара, барт хир бара аьлча, церан коьрта чу догӀур дацара иза, шаьш саннарш бан а бац, шайл чӀогӀа нах бан а бац бохуш хилла уьш цу хенахь. Делахь الأيام دول. Денош хийцалуш ду-кх. Тахана цхьаьнгахь ду, кхана кхечуьнгахь ду. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, цу мушрик наха аьллачу хенахь, и Мединатера хьабаьхкина нах, эцу Мединатера лазарш, цара гӀелбина уьш аьлча, пайхамар омар дира сахьабашка, уьш бовда а бовдуш, жимма сиха боларца и хьал дан. Ткъа мушрик нахана бусалба нах гинчу хенахь сиха боларца, тӀаваф деш, цара элира: «ХӀорш бацара аш, эцу Мединатера дагарш гӀелбина бохуш берш? هؤلاء أقوى من كذا وكذا, хӀорш ма бу, до оццул кхин а чӀогӀа нах ма бу хӀорш-м», аьлла. Цундела хьалхара кхо могӀа бан иштта баьккхира цара, сихонца иштта жимма бовда а бовдуш. Ӏумрат дан а дина, ша долу Ӏумратехь деш долу белхаш, дина бевлира уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин а Ӏалийра цигахь, делахь мушрик нах кхо де дара деллиг, и кхо де дӀадаьлчи, цара элира: «إنه انقضى أجلك فاخرج عنا», хьан кхо де, хьан хан дӀаяьлла, хӀинца дӀагӀо-хьара хьо аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга ша жимма кхин а вита элира, делахь ца лийра царна, мушрик нахана, и цигахь Ӏа. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккана хьавогӀучу хенахь, эццахь Ӏумрат дечу хенахь ялийна ю Маймунату бинтул Хьарис олуш йолу, пайхамар хӀусамнана. Сариф олуш йолчу меттехь и йолчу чу вахана иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Макка веача, Ӏумрат деш Макка веачу хенахь, Халид бин Валидах лаьцна хаьттира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах лаьцна хаьттира, мичахь ву Халид бин Валид аьлла. ТӀаккха эцу Халид бин Валид вашо кехат яздира боху. Валид ибн Валид бохуш хилла, Халид ваша хилла Валид бохуш. Цо кехат яздира: «بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد. فإني لم أر أعجب من ذهاب رأيك عن الإسلام وعقلك عقلك». Ша хьо бусалба динах, хьан ойла дӀахьехьар, хьо цу тӀе ца верзар, хьан хьекъалца хьо юхатохар, цунах тамаш бо ша. «ومثل الإسلام يجهله أحد», хӀара бусалба дин санна хаза дин, цхьаммо а хӀара ца кхеташ Ӏад мо дуьтур ду. «قد سألني رسول الله صلى الله عليه وسلم عنك فقال: أين خالد؟» Соьга пайхамар хаьттира хьуна хьох лаьцна, Халид мичахь ву аьлла. «فقلت: يأتي الله به», ас элира хьуна, АллахӀ Дала бусалба волуш валор ву иза аьлла. «فقال», пайхамар элира: «ما مثله جهل الإسلام». И саннарг вацара бусалба динна ца довза йиш йолуш. «ولو كان جعل نكايته وجده المسلمين على المشركين كان خيرا له». Цо шен нуьцкъала, шен майралла, бусалба нахана хьегна долу къа, цо мушрик нахана дуьхьал хьегахьара, иза дика ма дара цунна. «ولقدمناه على غيره», вай иза кхечарал хьалха воккхур ма вара иза. «فاستدرك يا أخي ما قد فاتك». Валидо элира шен ваше: «ХӀай сан ваша, хьайн юкъара даьлла дуккха а хӀуманаш дӀадевлла хьуна, хьо юкъара, хьо тӀаьхьа висна хьуна, тӀе кхиа де хьайн тӀаьхьа диснарг. وقد فاتتك مواطن صالحة», чӀогӀа дика меттигаш, тӀемаш юкъара девлла хьуна хьан. Халидо и хабар, и кехат шега хьадеача бан: «نشطت للخروج وزادني رغبة في الإسلام». Кхин а ара а вала, кхин бусулба дин тӀеэца, эцу хӀумано кхин а чӀогӀа побудить вира ша. То есть иза а цхьа бахьана дара Халидо бусулба дин тӀеэца. И цунна ойла кхерсташ хиллехь бусулба дин тӀеэца, хӀара хӀума уже конкретно уже тӀеэца деза аьлла, бахьана хилира Халид бин Валиде. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара ара волучу хенахьа, пайхамар деваши ваӀ, хӀокхуьнан шича ю-кх иза, Хьамзати ваӀ. Иза пайхамарна тӀееара: «Я Ӏам, я Ӏам», – олуш, хӀай ваша, ваша. Ӏелас схьаийцира иза, хӀара ФатӀимати хир ю аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь къовсаме велира Ӏели, Зайд ибн Хьариса, ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб а. Хьаьнга-хьаьнгахь хир ю иза аьлла. Аьзнаш айделира церан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьадуьйла, ша кхел йийр ю шуна юккъехь аьлла. Ӏелас элира, ша хьаийцира иза, и шен девешин йоӀ ю аьлла. Шегахь пайхамаран йоӀ а ю аьлла, то есть ФатӀима, ша тӀехь хьакъ ву и ша и лелае. ДжаӀфаро элира, иза а ю, шен а ю иза девешин йоӀ. ХӀунда аьлча Ӏели, ДжаӀфар ши ваша ма вай. «وخالتها تحتي». ХӀокху шен девешин йоӀ а ю иза, хӀокху йоӀий, хӀокхунна шича ю-кх иза, цунна ненийша шегахь а ю, то есть шен хӀусамнана а ю. Зайдо элира, и шен вешин йоӀ ю иза аьлла. То есть пайхамар вежаралла тесна хилла сахьабашна юккъехь. Царах хилла Зайд ибн Хьарисай, Хьамзат ибн Аби ТӀалибий. Цундела боху цо шен вешин йоӀ ю иза. Пайхамара ДжаӀфарана цуьнга дӀаелира и йоӀ. Цо элира: «الخالة بمنزلة الأم», аьлла. Ненийша ненан метта ю иза аьлла. Ӏелига элира цо: «أنت مني وأنا منك». Хьо соьх ву, со хьоьх ву аьлла. ДжаӀфаре элира цо: «أشبهت خلقي وخلقي». Хьо кхоллар а хьайн, гӀиллакх соьх тера долуш ву хьо аьлла. Пайхамарах тера хилла ДжаӀфар. Зайде элира цо: «أنت أخونا ومولانا». Хьо тхан ваша а ву, тхан мавла а ву аьлла. Цул тӀаьхьа хӀокху хьадисашкахь, хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна гергарло хӀоттар, гергарло леладар, тӀаккха цуьнан дозалла. Йоккха хилчи Ӏумара бохуш хилла, цуьнан цӀе Ӏумара хилла. Йоккха хилчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьайна яла хӀунда ца йо хьан, элира иза пайхамаре. Пайхамар элира, ша муха ялайо иза, и шен вешин йоӀ ма ю иза аьлла. То есть пайхамари, пайхамар деваша Хьамзатти, и шиъ ши ваша а ву юха, то есть молочный ши ваша ву и шиъ, цхьана зудчо вакхийна ву и шиъ. Вайна хаьа, шариӀатехь цхьана зудчо вакхийна волу шиъ, и шиъ ши ваша а хуьлу, йиши ваша а хуьлу. ТӀаккха Хьамза пайхамар деваша а ву иза, цуьнан шуран ваша а ву иза. Цундела цуьнан хьайн родной ваши йоӀ яло ца мега хьуна, иштта хьайн шуран веши йоӀ яло а ца мега хьуна. Ша муха ялор ву иза, элира пайхамар. Делахь а Саламат ибн Аби Салама, цуьнга маре елира цо иза. Пайхамар элира: «هل جزيت سلمة؟» Цуьнга маре елча, хьуна хӀинца бекхам бина ша диканца аьлла. ХӀунда аьлча Саламато шен нана Умму Салама пайхамаре елла хиллера, цо маре елла хиллера иза. Пайхамарца кхунна дуьхьал маре елла Ӏумара. Иштта вай ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу гӀазотехь Маймуна а ялийра. ГӀазотехь аьлча Ӏумратехь. Маймуна иза чӀогӀа Делах кхоьруш, чӀогӀа гергарло хӀуттуш иштта хилла ю иза. Ӏайшата ма-аллара: «ذهبت والله ميمونة وكانت من أتقانا لله وأوصلنا للرحم». Маймуна кхелхинчу хенахь, валлахӀи, тхо уггар чӀогӀа АллахӀах кхоьруш ерг ма яра иза, уггар чӀогӀа гергарло хӀуттуш ерг ма яра иза. И кхалхар а тамашийна хӀума ду цунна. Именно и пайхамар ялийначу хилла меттехь, эцу меттехь кхалха а кхелхина Маймунат. ХӀиджри 51-чу шарахь. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.